Hiche kabol khom pa ahi tahen. Ahithei le, Pathen thu hi sao tah in sao tah in, bol teng le chu, akipan teng le. Hapta khat ache tan, hapta ni ache tan, WhatsApp group khat kasem in ahile sum kai na ding. Aban kasem kit na ding, kai na ding. Aban kasem kit na ding, ja na ding. WhatsApp group thu chu adim ta. Hiti chun ban ban in, a group a khom khom jan, ngai ka na jing a jing ding kanei lou, a group a kei le tu le ka pa. SMS in ka le pa. Ma ka na, ka ni devotion kanei lou, ta, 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 ta. Ikhat toh kikai ko chu. Literature and Teaching Ministry, USA. Detail topic kasei le ama chu. Koi jongle asim jouse dingin, lhagao lama dingin, asim jouse a dinga phatchomna le lhagao lama chang ahi thei dinga na cha in Pa Pathen, Chapa Pathen, Lhagao Theng Pathen mina kahin natoh ahi. Amen. Jingkah devotion kiti hi pao cheng ni ti chu jingkah eiho pao ahin, devotion kiti hi English ahin. Ajingkah chu ihetsa uvin devotion kiti hi eipao a le ding hi kati ahile, akitopi apo jou hi kamu lou jeh a chu, apetpet na chu kajih pat ding ni ahi, jingkah devotion ti ahi kana thotdoh kha ahi. Hiche devotion kiti pa hi thil khat ibol teng le chun jingkah matah a hi ithodoh doh le hinkho pumpi hi Pathen a pehdoh ding tina lungput dan a khu jingkah seh a sim ding, chule phatchompi a chu chu kipehdohna a man ding a ho ana kigel e. Amin hi pao cheng ni hin mi tampi chun, He pa, jingkah hi eipao ahin, devotion hi mi pao ahin, eipao a eibol u le itam ti seiloi jong amin hinla. Kakihounauva chu ipi um am tile mi atamjo kit chun, mi jousen jingkah devotion tia ihet u hitan khel tapou te ti jeh a chu hiche amin ana kivo masapa jingkah devotion ti hi kimang ahi. Jingkah devotion kajih pat dan hi, vannoi leiset pumpi a chu COVID-19 jeh a lockdown ahung um le, lockdown sunga hi houin jong kikai thei talou, public gathering jong um thei talou, mi hinkho chu chan chom bei thi ding hin di jong kihe talou dinmun khat na khu hung um kha ta. Chupet tah a hi ipi hung um am tile, khangdong tampi jong depression jong ahin nei, chule ipi ipi boina tampi um le, suicide jong hung um ta. Chupet na hi kagel a hile, lhagao lama Pathen thu neokhat beh avetna thei diu lampi, angaina thei diu lampi um sun a kagel chu WhatsApp ho, Facebook ho hi ahung hi phat na chu. Hiche khat hi kibol hen lang, Pathen thu hi mipi kiseipeh thei le, alhagao hinkho chu adamchah nau pa hi pha ding ham tia kana pat ahi. Jingkah devotion kijih hi thil tampi alut in, ga nung pat jep hiu le. Kei hin kajih ding ahi atil a chu kajih a, Kajih chai tengle jingkah chu kaga thot paipai le, miho hi thanom behseh u, hita chu ei encourage chu ei thanoppi u le. Hin jih kit in, hin jih kit in ati tiu le, kei jong chun kathanom a kinga theilou. Pathen in thil kidang tah eipeh u chu, hiche hi bol dinga hi, houlhacha group ma jong katem le, ni sagi tobang kithoi in, hapta khat ni sagi chu khat in khat khat ajih jongle, aki-ong hita hi kagel chu. Min eikithopi theilou phat na chu bol tei dia kagel jeh a chu, kachangseh a hi kajih pat ahi. Kajih patna patna hi miho loi chu thanom a, eikipapiu, eithanoppiu, eithanoppi ho chun nisim niseh a hi jih louva eiumsah theilou ahi. Kajih lou ding ning teng jongle chun minu khat in ajing son dia jan son dia umlou teng chule, ajite achate neh ding aumlou jeh a chu lunggim a imu theilouva hinkho aman banga khu hatah a kakipei a, kahol gun kei a, abang le jan jong imu louva kakhovah a kom jong um ji ahi. Chule pam langa um ho loi in ahin sim nom kit phat nauva hi ipi kibol am itile, jingkah lang pung 6 ma, pung 5 a eithotna ahi chule, pam langa chu ipi ana so am itile, adeh a Philippines lam, Singapore lam, China lam a chu pung 2 makhai a amaho advance ahi jeh uva chu, amaho dia chu geival ji ta. Amahon jong katho tho a kasim nom e ati jeh uva chu jingkah pung 1, pung 2, pung 3 kah lah dung pouva khu kana thot ji ahi. Chule, mihem tamtah chun aphatchompiu, ahinkho kikhelpiu, Pathen la naipiu, chule, hiche simnauva kona thilpha tampi amudoh ho chu ihin hetsah teng ule hin, nasatah in kei hi kakitilkhou, kathah bol bol nom ji. Chubana chun, pasal khat hin kasuhmil theilou khat chu akipat til laiya hi, jingkah hi SMS in thotna, He pa, kakipah val behseh. Mi khat tha a, chuteng le kei jong kitha ding ti leuva kana gel ahi. Hinla jingkah devotion najih a, athupi pohgih thinlhah jeh kithem chuh ding ti najih kasimdoh khun, nasatah in kalungthim atongkhan, kahinkho akheldoh in. Hiche a kon chun kami tha ding jong kangan, kei kitha ding jong kangan, mi ni akihuhhing e, tia ahin sei in. Atimul kitho leng. Chuphat na chu ken jong, hiche nathujih hi devotion a kajaosah thei dem kati le, henge jaosah in ati jeh a chun, volume 1 a pa a chu phep khat mun khat a najao namu diu ahi. Hichan geiya chu Pathen in na atoh a chule, thusei lasa tamtah in, kipa thu ahin seiyin, jingkah seh nilhah seh in, thupi ganglam lama kasei ding ho kamu lel ham, ipi ham teng jongle thi kaga ven kamang in ahile kakipah lheh jenge ti ho jong tampi akijai na. Hiche ho jouse jal a khu tanglo hela kijih le, kum 3 lhingset hin kijih kalkai hi Pathen kathangvah in. Jingkah devotion hi tanglo hela kijih ahin, tuchan gei jong kalha lha nalai. Ahinla May tarik 4 a hi kajih achaina khat ahin. Ajeh chu May tarik 4 jouva patna chu internet shutdown ahi phatna chu aban hi kijih thei talou, asun ajan a ijam u toh, hoilang lang iphah u le hithei talou ahi. Ahivanga chu printing kati a hi tukum vang chu print da tante, volume 3 hi kimo koi tante kati le, kaloi ho katem le a, reader ho jong halkhat in kithopi uva, akhoh dehsetna hatah a hung pang chu Literature and Teaching Ministry kiti ho loi koma hi, hitobang hi kanei in kajih chai tan, volume 3 na hi print ding kati e, iti nagel uvem, sum vang kanei poi, nei kithopi thei le print ding e kati ahile, kasopinu Jill kiti director nu hin, ajeh chu hin sei ni jat ngaicha ham ti chu hin dong in. Ken jong phatecha kasutna kaga sei le, Pathen in lungthim sunga thu asei a, hin kithopi theina hung e print tan ati phatna chu hin kiprint doh ahin. Hijeh chun Literature and Teaching Ministry USA ho chunga jong kipa thu sei jou lou kahin phong in ahi. Chule, hiche volume 3 na jouva patna hi ipi kabol am tile, kakiseimona jat chomcheh tam behseh toh, gal i um pet u hijeh chun, dei bangin kajih thei tapon. Ahinla volume 3 gei kijih, kum 3 kijih sunga hi, niseh a kahin lha ho loi hi, a volume 3 a hi kalah doh a, phante kati pen khat hi jingkah seh a kahin lha hin, kei mong mong in athah kajih talou ahi. Hichu halcha khat kicheh jep ma ihet diu kadei in, tua kilha ho loi hi volume 1, 2, 3 a kona kalah a, phante kati pen selective tah a hung kilha ahitai ti chu kahin seidoh nom in. Chule, hinkho ahin lhahdahna tampi jong kinei jin. Ka devotion jih hi mi ding keuseh a kajih ahipon. Kajih teng kei le kei jong kakitilkhouna a kajih jong tampi um ahi. Hiche hin, ajihpa geiya jong kei hichan gei kahi ti chu kaseidohna jong atamin, chule kajihna a eikitilkhouna apang jong hi mun tampi kanei in. Hijeh chun hiche jingkah devotion jal hin Pathen